Hopi ta e hecho lamentablemente ku a pasa kaminda ku hopi personanan hugando dominó i esaki a trese situashon un poko lamentabel. Nos ta bai mustra bo imágen pero tambe nos a buska e opinion di Anthony Godett kiko ta su pensamento pa lokual tabata e susedido den e dianan di fiesta. Bon, ta asina aki ku mester aserká dor di diferente bario, hóbennan di diferente bario, den e kasonan spesífiko hóbennan di De Savan, kaminda durante akshonnan polisial ta yega a splika nan ku e intenshon no ta pa kibra nan banki i stul riba kua nan tonga dominó i tòg despues ta na manera un ta bisa represivo ta ta basha òf kibra e banki i stulnan akinan. I a base nan nos a bisa laga nos tuma ehèmpel lokual tumando lugá na Merka spesífikamente na Baltimore. Kaminda ayera tabatin un un entiero di un afroamerikano ku a ser batí, finalmente el a ser matá i den e kasonan e pueblo, e hóbennan a lanta i protestá i asta nan nan a demostrá ku nan no ta interesá mas den den biba, basta ku bin un paro na e brutalidat polisial ku ta asotá Merka na e momento aki. Na Kòrsou ya kaba e e foko ta ta presente i nos kontinuá di manera ku ta bin awor aki. Dor di agreshon polisial, mi ta kere ku akinan tambe lo bin lantamentu òf efrentamentu entre kuerpo polisial i siudadano. Nos no ke un guera sivil, nos no ke pa nos mes bai mata otro den e pais kinan. Polis mester amigu di pueblo i pueblo amigu di polis i a base kinan ban prevení i ban stòp di usa represhon den e kasonan kontra nos pueblo. Frente Obrero ta atvertí. Nos ta den pueblo, nos ta sinti e sintomanan ku ta ku ta presente i ban spera ku sano huisio prevalesé pa ora polis hasi kontrol i hasi e kasonan konforme leinan i sin ku den e kasonan mester bai provoká pa kosnan sali for for di man. Tur dos mester di otro i ban spera pa tin union i tambe trankilidat den nos pais.